Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim zaum no peb lub lag luam FinTalk mus tau zoo heev, ua rau coob leej ntau tus hloov pauv lub neej lawm. Cov uas ib hnub tau 100 dollar los muaj, ho cov uas ib hnub tau 1000 dollar lossis ntau tshaj saud los yeej muaj thiab. Tab sis peb cov meb ua ntej peb muab coj los soj ntsuam pom tau hais tias yog peb tsis sib pab tsis sib rub tes, ces tus uas muaj peev xwm nws yuav mus tau deb heev, ho tus tsis muaj peev xwm ces nws yuav mus tsis tau deb no. Tus muaj peev xwm ces yuav tau nyiaj ntau heev, tus tsis muaj peev xwm ces yuav tau nyiaj tsawg. Vim li ntawd peb muaj ib txoj hau kev los pab kom nej txhua leej txhua tus yuav mus tau deb ib yam no, peb yuav los rub tes, tus muaj peev xwm yuav los rub tus tsis muaj peev xwm na. Ces ntawm no yog ib txoj hau kev uas yuav pab rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ces peb cov meb sab laj peb muaj ib txoj link uas peb cov meb loj no, peb cov meb loj los koom tes ua ib txoj link, txoj link sib pab. Ces peb yuav muab cov qhua los dai ua ib kab sab na. Nyob li tus saum toj no ces muaj ib tug los tshiab peb dai li no xwb, dai no. Ces muaj los tshiab thiab peb dai li no na, dai ib kab sab no ces sawv daws tau tas ib pab na. Sawv daws tau tas ib pab los peb dai no ces yog peb hais tias txoj link loj no yog txoj link ntawm lub tuam txhab FinTalk no yog. Dai li no ces yuav pab tau rau txhua leej txhua tus. Txawm koj nrhiav tau los dai rau nram kuv qab, kuv nrhiav tau los dai rau nram koj qab no ces peb sib pab sib pab li no na. Ntawm no yog txoj link loj, ces koj txawm muaj peev xwm tsis muaj los peb yeej dai rau koj. Piv txwv li koj yog tus no no yog, piv txwv koj yog tus no, piv txwv koj yog tus no, koj tsis muaj peev xwm nrhiav qhua, koj nrhiav tsis tau qhua tab sis kuv nyob saum toj kuv nrhiav tau qhua kuv muab dai rau koj lawm na. Tus no nws nrhiav tau qhua nws dai rau nram hav lawm thiab, lossis tus puag pem ub no, tus puag pem ub no nws nrhiav tau nws kuj dai rau puag nram no thiab. Ces koj yeej tau txhua leej txhua tus qhua uas nyob rau nram koj qab no no yog. Ces ib tug nrhiav los sawv daws tau tas tib ntxiag na. Ces dai txawm ib txoj hlua lossis ib kab sab no, nws yuav pab tau rau txhua leej txhua tus. Ces tam sim no ob peb tug meb loj saum toj los nrog kuv thiab, los nrog kuv cov qhua nram qab thiab, ces peb twb ua laib txoj link loj no lawm na. Txoj link loj no mus ceev kawg nkaus, nyob rau ib ob hnub xwb ces twb yuav nto pua neeg na, twb yuav nto pua tus neeg los nrog peb koom txoj link loj no lawm. Nej cov uas twb los nqis peev lawm, nej pom zoo los nej kuj txwm los nrog peb koom na. Nej los nqis peev nej twb ua ib lub hnab nyiaj rau nej lawm, tab sis nej xav los ua ib lub hnab nyiaj tshiab nyob rau ntawm peb txoj link no es kom peb dai qhua rau nej los yeej tau tib ntxiag na. Nej cov uas ho nyob rau lwm pab lwm pawg mus caum dua tus meb tej lawm es nej ho xav los nrog koom meb los, nej ho xav los nrog koom peb ua ib lub hnab nyiaj me me rau ntawm peb txoj link loj no los peb yeej txais tos tib ntxiag na. Peb yeej txais tos tib ntxiag txhua leej txhua tus. Ntawm no ces yog kuv qhia txog ntawm uas txoj link sib pab no no, txoj link sib pab no. Ces nej yuav sib pab li no ces thiaj nce tau qib no, vim nce mus rau cov qib ntawd nws kuj tsis yooj yim thiab no. Nej yuav nce mus tau rau qib ib, ces nws yuav tsum nto 50, nej cov nyiaj qhua yuav tsum nto 50,000 dollar na yom, 50,000 dollar no na. 50,000 dollar nej thiaj li nce tau mus txog qib ib. 50,000 dollar no muab los pauv nyiaj Nyab Laj nws kuj tsis dog dig na, nws yog 1 tim na, 1 tim ntau na, 1 tim ntau nkaus. Tag nrho nej cov qhua los ntxiv ua ke, yuav tsum yog 1 tim ntau no nej thiaj li mus txog qib ib no. Tab sis nej sib pab li no ces ib tug pab ib tug xwb no. Kuv nrhiav tau ib tug, koj nrhiav tau ib tug, tus tod nrhiav tau ob tug, tus pem nrhiav tau peb tug, peb los sib ntxiv sib ntxiv no xwb ces tsis ntev peb yeej mus txog peb lub hom phiaj na. Ces thaum koj mus txog qib ib lawm na, koj mus txog qib ib lawm koj yuav tau nyiaj ntau kawg nkaus li lawm na. Qib ib, lawv sau tias ZM na no. Qib ib ces koj yuav tau 100 dollar nyob rau ib hnub na. Koj mus txog qib ib koj tau 100 dollar nyob rau ib hnub no. Nyiaj Nyab Laj ces nws yuav tau li 2 triệu 3 na, 2 triệu 3 rau ib hnub na. 2 triệu 3 rau ib hnub. Ces yog ib hnub koj tau li no lawm, ib hlis koj tau li cas lawm no? Ib hlis koj yuav tau 3,000 dollar na, 3,000 dollar, 3,000 dollar no. Ho nyiaj Nyab Laj tau npaum twg no? Nyiaj Nyab Laj ib hlis koj yuav tau 70 triệu lossis 70 ntau triệu no na. Tsawg tshaj plaws yog 70 triệu no, ho ntau tshaj ces yuav tau 70 ntau triệu na. Tab sis yog tus hauv qab nws xob nce tuaj no, yog tus hauv qab nws xob maj nce tuaj koj thiaj tau li no. Ho yog tus hauv qab nws nce tuaj caum cuag koj lawm thiab, nws kuj yog qib ib li koj thiab, ces koj yuav tau faib koj qhov nyiaj rau nws na, ces koj yuav tau tsawg zog los. Ces ib pliag kuv mam piav kom meej seb cov hauv qab nce tuaj koj yuav tau li cas no, ib pliag kuv mam li piav kom meej na. Tab sis kuv yuav piav rau qhov tias yog nej los nyob rau txoj link loj no lawm, nej nyob rau txoj link loj no lawm es nej los pw noj nyob noj tos cov meb pov qhua rau nej xwb, es nej ho tsis ua hauj lwm, nej tsis nrhiav qhua thiab, nej ho tsis tso peev kom ntau thiab, nej puas tau noj no? Nej puas tau noj na? Ces kuv piav rau nej, yog nej los nyob dawb noj dawb tos cov meb pab rau nej xwb ces nej yeej tau qhua coob kawg nkaus na, tab sis nej yuav nce tsis tau, nej nce tsis tau qib na, nej nce tsis tau qib os. Ces nej yuav tsum siv zog ntxiv thiab pab nej tus kheej ntxiv thiab. Cov meb nws tsuas yog pab ib qho rau nej xwb, nej tus kheej yuav tsum siv zog thiab na. Ces kuv yuav piav seb nej yuav ua li cas nej thiaj li nce tau qib niam. Dhau ntawm qhov cov meb pab lawm nej yuav ua li cas na? Piv txwv li koj tus meb yog tus saum no na. Kuv ua dua, piv txwv li koj yog, piv txwv li koj yog ua, koj yog tus no, piv txwv koj yog tus no na. Ces koj cov meb lawv pab ib co qhua no ntau rau nram no rau koj, lawv pab no ntau no rau koj na. Lawv pab ib kab sab puag nram ub no lawm, koj muaj qhua coob kawg nkaus na. Koj muaj qhua coob kawg nkaus lawm na. Thaum uas koj cov qhua na no, cov nyiaj qhua no, cov nyiaj los ntxiv ua sib ntxiv ua ke nto 50 dollar, 50 txhiab dollar na. 50 txhiab no tsis yog 50, 50 txhiab na. Nto 50 txhiab dollar lawm. Ces koj yuav tsum ua li cas thiab koj thiaj nce tau qib no na? Tsis yog koj lam nyob lam nce os. Thaum twg koj cov nyiaj qhua nram no sib ntxiv los ua ke nto 50 txhiab dollar lawm, koj yuav tsum nrhiav plaub tus qhua los ntxiv thiab na koj thiaj nce tau qib na. Koj yuav tsum nrhiav plaub tus qhua los ntxiv thiab na yom. Koj yuav tsum nrhiav ib tug no los txuas rau koj na, ob tug no los txuas rau koj na, peb tug no na, plaub tug no na. Koj yuav tsum muaj plaub tug qhua uas nyob ntawm koj teej koj tus no thiab koj thiaj nce tau na yom. Ho yog koj tsis muaj qhua, koj tsis muaj peev xwm mus nrhiav qhua no ces koj yuav tsum rho nyiaj hnab tsho los ua plaub lub hnab nyiaj me me dai koj na. Ces koj cov nyiaj txawm nto 50 txhiab dollar los koj tsis muaj plaub lub hnab nyiaj me dai koj no ces koj yuav nce tsis tau qib ib os. Koj yuav nce tsis tau qib ib uas ZM no na. ZM no, ces koj yuav tsis tau 100 dollar nyob rau ib hnub na. Koj tsis tau 100 dollar nyob rau ib hnub no. Ces thaum koj cov nyiaj qhua twb nto 50 los sis yuav los nto 50 lawm ces koj yuav tsum nrhiav plaub tug no los na, plaub tug no los dai rau koj ntxiv. Yog koj tsis muaj qhua no ces koj yuav tsum rho peev hnab tsho los ua plaub lub hnab nyiaj me me dai koj no yom. Tab sis yog nej cov uas nej tsis muaj peev xwm nrhiav qhua, ces nej yuav tsum nrhiav plaub tug qhua no los ntxov ntxov na. Nej pib los ua kiag lub hnab nyiaj no xwb ces nej twb mus nrhiav plaub tug qhua los dai rau nej. Vim peb lub hnab nyiaj loj no, peb txoj lees loj no nws mus ceev kawg nkaus li no. Peb coob leej ntau tus los sib pab thiab tib co neeg muaj peev xwm, tib co neeg muaj qhua muaj phooj ywg coob coob xwb ces peb yeej dai ua hnub ua hmo rau nram no li na. Lub hnub los qhua los ua luaj, hmo ntuj los qhua los ua luaj ces tsis ntev xwb ces nto 50 txhiab los. Ces yog koj yog ib tug neeg uas tsis muaj phooj ywg coob tsis muaj peev xwm koj kav tsij nrhiav plaub tug no ntxov ntxov na. Yog koj tsis nrhiav ntxov ces tus nram qab nce tuaj koj pawv na. Tus nram qab no nws muaj plaub tug no yom. Nyob li kuv ua dua no, koj yog tus no, tab sis koj tsis muaj qhua na. Ces tus nram qab no mas yog tus ntawm kiag ntawm koj no los kuj tau, tus puag nram no los kuj tau na yom. Lawv hais tias tus nram qab xwb ces txawm yog tus puag nram twg no los yeej ib yam nkaus xwb na. Tus ntawm koj qab kiag los yeej ib yam, tus puag nram ub no los yeej ib yam xwb. Nyob li tus puag nram no na, nws muaj peev xwm rau koj na, nws nrhiav tau plaub tug los dai rau nws os. Nrhiav plaub tug dai nws na. Ces vim peb dai ib kab sab no ces yog koj nto 50 txhiab ces tus nram no, cov nram no nws twb yuav nto thiab, nws sib lawm zaws xwb, nws sib lawm zaws xwb. Nyob li koj nto 50 txhiab ke ces tus hauv no nws twb yog 49 txhiab lawm. Ces koj nto hnub no ces tag kis nws nto kiag xwb, neeg kis tus hauv no nto, tus nraum tus no nto xwb na. Tab sis nyob li nej yog peb tus saum no, nej tsis muaj peev xwm nrhiav plaub tug qhua los rau nej, ces tus nram kawg no, tus nram kawg no, tus puag nram ub no nws muaj peev xwm nws nrhiav plaub tug qhua los ces nws xub nce ZM ntej na. Nws xub nce ZM ntej os. Ces nws tau qhov 100 dollar na. Tau 100 dollar na. Ces kuv ua tus nram qab kiag kom nej thiaj nkag siab no. Tab sis nej tsum nkag siab tias hu ua cov nram qab no xwb tus twg los tau li yom. Koj yog tus no na, koj yog tus no, tus saum toj no yom, koj tsis muaj peev xwm nrhiav qhua, ces tus hauv koj qab no, nws nrhiav plaub tug qhua rau nws lawm no yom. Nrhiav plaub tug qhua rau lawm na. Ces nws xub nce qib ob koj os na, nws xub nce qib koj na. Nws xub nce ZM na, xub nce qib ib os. Ces nws tau 100 dollar nyob ib hnub na, 100 dollar na. Ces koj pom tus no twb nce koj mam siv zog mus koj mam nrhiav plaub tug qhua rau koj, koj mam nce tom qab na yom, koj mam nce tom qab. Ces koj tsis laib 100 dollar na. Koj tsis laib 100 dollar, koj laib 20 dollar xwb na. Koj laib 20 feem pua ntawm tus hauv qab no xwb, tus no laib 100 ces koj laib 20 xwb yom, koj laib 20 feem pua xwb na yom. Yog koj tsis rau siab es tus puag nram no nce tuaj thiab, tus puag nram no mas txhais tau tus hauv qab no los tus puag nram no kuj tau no, tus puag nram no los kuj tau ib yam nkaus na. Tus nram qab no twb xub nce koj thiab, nws xub nce koj thiab, nws muaj peev xwm nws xub nce koj lawm. Ces thaum ntawd tus nram no nws twb txeeb qhov 100 dollar na, 100 dollar os. Tus thib ob no nws tau 20 dollar xwb na. Koj ces thaum no koj tau 4 dollar xwb na. yog koj nce tom qab koj tau 4 dollar. Yog koj tsis muaj peev xwm koj cia cov puag nram no nce tas koj mam nce ces koj qhov nyiaj no tsawg zus tsawg zus os. Yog ib tug puag nram no nce ntxiv thiab ces koj tsis yog 4 dollar na, koj yog không phẩy no. Zoo li 0,8 xwb no, kuv tsis tau muab laij kom tiag, zoo li 0,8 no xwb na, me me xwb no, ces koj tau yaim xwb. Ces nej thaum uas yog nej tsis muaj peev xwm nej yuav tsum, thaum los ua lub hnab nyiaj no kiag lawm nej yuav tsum pib mus nrhiav plaub tug qhua lawm na, plaub tug qhua npaj tseg os. Plaub tug qhua npaj tseg ces thaum twg nws nce tuaj txog 50 txhiab ces koj nce qib kiag na yom. Ho yog nej cov nej twb muaj peev xwm, nej muaj peev xwm muaj phooj ywg coob coob no ces nej tos kom nws nce tuaj yuav txog 50 txhiab yom. Tab sis nej txhob tos nce kiag txog 50, txog 30 txhiab lossis yog 40 txhiab no xwb na, nej pib nrhiav qhua los ces nej thiaj npaj yeej na. Nej tos kom ti nkaus 50 ces, nej kom ti nkaus 50 nej mam nrhiav plaub tug qhua no yom. Ces cov nram no lawv yuav nce ua ntej os, lawv xub nrhiav laib lawv xub nce ua ntej yom. Ces điều kiện ua kom nej nce tau qib ib, ces nej yuav tsum muaj plaub tug qhua ntawm nej, nej teej nej tug na, teej nej tug, thiab nej cov nyiaj qhua uas cov meb pab los nram no tau 50 txhiab no. Ces cov meb pab rau nej tsuas yog pab ib qho xwb, nej yuav tsum ua ib qho ntxiv thiab nej thiaj nce tau qib yom. Ces txhais tau tias nej los nej pw tos cov meb pov qhua los xwb, nej tsis ua dab tsi ces nej tsis tau nce qib no yom, nej tsis tau nce qib no. Ces piav li ntawd kom nej nkag siab, nej leej twg los lawm ces rau rau siab, tsawg tshaj plaws yuav tsum muaj plaub tug qhua na. Yog nej tsis muaj peev xwm ces yuav tsum ua plaub lub hnab nyiaj dai rau nej no yom. Tom qab no kuv yuav piav meej txog qhov uas zoo thiab tsis zoo, qhov zoo thiab tsis zoo ntawm uas qhov dai qhua no yom. Qhov dai qhua rau ib kab sab no uas cov meb pab qhua rau nej no yom, kuv piav qhov zoo thiab qhov tsis zoo no yom. Ua ntej no kuv piav qhov tsis zoo ua ntej no, kuv piav qhov tsis zoo ua ntej, qhov tsis zoo ua ntej kuv mam piav txog qhov zoo na. Qhov tsis zoo, ces vim yog peb dai ib kab sab no ces nws sib raws ua lwb ua liag na. Tus no koj nce kiag ces tus nrad nws twb yuav caum cuag koj thiab, tus nrad nce kiag tus nrad no twb yuav caum cuag thiab yom. Nyob li koj nce txog ZM uas qib ib no yom, qib ib yog ZM, koj nce txog ZM lawm na, koj tau 100 dollar no yom, 100 dollar no. Tab sis tag kis lossis neeg kis tus hauv qab no nce kiag ZM thiab na, nws nce kiag qib ib no thiab, ces nws txeeb kiag koj qhov 100 dollar na, 100 dollar no. Thaum no koj tau 20 dollar xwb na, 20 dollar xwb. Yog neeg kis los puag nraud, tus puag nram ub no nce kiag ZM tuaj thiab, nce kiag qib ib thiab, qib ib thiab, ces nws txeeb kiag tus saum toj qhov 100 na. Tus saum toj no nws tshuav 20 dollar xwb na, 20 dollar xwb. Ces thaum tus no nws twb txeeb koj qhov 20 dollar, nws twb txeeb koj qhov 20 dollar lawm ces koj tshuav zoo li 0,8 xwb no. Qhov no nej mam muab laij kom, nej mam muab teev kom yog no, yog kuv ua kwv yees xwb yom, zoo li 0,8 xwb na, 0,8 dollar xwb na, tsawg tsawg xwb na yom. Ces yog tus puag nram no nce kiag tuaj thiab, nce kiag tuaj ces nws txeeb kiag qhov no, tus no txeeb kiag qhov no, tus no txeeb kiag koj qhov 0,8 no thiab ces koj tau 0,2 lossis yog 0,1 no xwb na, me me xwb na, twb tsis txaus yaim na yom, tsis txaus yaim thiab. Ces qhov tsis zoo yog qhov no, yog nej nyob rau txoj lees loj ces nws yog tsis zoo ces tsis zoo li qhov no yom, ces tus nram no lawv caum cuag koj ces koj pawv koj qhov nyiaj ntawd lawm na yom. Qhov no yog lawv caum cuag koj ces koj, tej zaum koj tau nce qib ces koj tau noj hnub puav xwb, lawv nce tuaj lawv txeeb kiag na yom, lawv txeeb kiag lawm. Qhov no yog qhov tsis zoo, qhov tsis zoo. Ua li qhov zoo yog qhov twg no? Kuv yuav qhia qhov zoo rau nej. Qhov zoo na, kuv ua rau txoj sab no tso. Qhov zoo na yom, qhov zoo thaum koj nce txog qib ib na, koj nce kiag txog qib ib uas ZM no yom, koj nce kiag txog qib ib lawm, koj yuav tsum muaj lub hom phiaj mus ntxiv na, koj yuav tsum nrhiav qhua los ntxiv na. Thaum no koj nrhiav qhua los dai rau koj los kuj tau, ho koj nrhiav qhua los dai ua ib ceg tom no mus los kuj tau yom. Koj nrhiav qhua dai ib ceg tom no mus los kuj tau, ho koj xav muab dai rau koj no los kuj tau, dai rau koj ib ncig no, koj tau nyiaj no ntau, tau nyiaj yaum qhua no ntau los kuj tau na. Koj xav ua ib kab sab puag nram no los kuj tau na, yog ntawm koj tus kheej os. Ces thaum yog tus nram qab no nws nce tuaj lawm na yom, tus nram qab no nws nce tuaj txog ZM lossis qib ib lawm thiab ces, ces no ces koj tau noj me me xwb no, ces no na, ces ntev ntev no na, koj tau noj me me xwb, nyob li puag ta kuv twb piav ua ntej os. Lawv haj yam nce coob tuaj ces koj haj yam pawv na, haj yam pawv yaim na. Lawv haj yam nce coob tuaj koj haj yam tsis tau yom. Tab sis koj tsis laib noj tib ces no xwb na, koj tsis laib noj tib ces nram no xwb. Ho cov saum no, cov uas nyob puag nram no koj yaum los koj yeej tau, koj yeej tau 20% ntawm qhov nyiaj qib ib na, 20% ntawm qhov nyiaj qib ib os. Tus twg los koj yeej tau 20% tag nrho na. Cov koj yaum los thiab cov xeeb leej xeeb ntxwv uas nyob rau puag nyob rau lwm ces koj yeej tau tag nrho na. Tus no los koj yeej tau 20%, tus no 20%, tus no 20%. Txawm tus 1100 puag nram ub no los koj yeej tau 20% ntawm txhua txhua tus li na. Qhov no yog koj nce qib ib koj thiaj tau xwb. Yog koj tsis nce rau qib ib no yog koj tsis tau txhua txhua tus no na, koj tsis tau txhua tus no. Ces nce qib ib no kuj yog qhov zoo, qhov zoo. Qhov tsis zoo ces yog koj tsis laib noj ces nram no lossis koj laib noj me me xwb, ces uas xib hwb pab no ces thaum ntawd koj laib noj me me xwb. Tab sis txhua txhua tus qhua lossis nyob rau lwm caj ces uas koj coj los ces thaum ntawd koj laib noj txhua txhua tus, txhua txhua tus 20% na. Qhov no yog qhov nyiaj nce qib xwb. Ho cov uas dai kiag ntawm koj no koj tseem laib noj 15% na. Cov dai thib ob no koj tseem laib noj, cov dai thib ob no koj tseem laib noj 10% ntxiv thiab na. Ces thaum no koj yuav laib peb yam nyiaj na, koj yuav laib peb yam nyiaj. Yam thib ib yog 20% ntawm nyiaj nce qib na, 20% nyiaj nce qib os. Yam nyiaj thib ob yog 15% nyiaj yaum qhua na, 15% nyiaj yaum qhua. Cov no yog cov qhua txheej ib na, txheej ib koj tau 15%. Koj tau 10% ntawm cov qhua txheej ob na, cov qhua txheej ob na. Ces koj tau peb yam nyiaj no. Tab sis ntawm qhov 15% no ces koj tau noj txheej ib xwb, 10% tau noj txheej ob xwb, txheej peb koj tsis tau os. Txheej peb koj tsis tau ntawm ob qho no. Tab sis txheej peb mus ces koj tau 20% ntawm no na. Koj txawm muaj 1100 tus los koj tau ntawm qhov 20% no. Ces peb nce mus txog qib ib no yog tsis sib pab ces nws yuav tsis yooj yim na, tej zaum koj tsis muaj peev xwm koj yuav mus tsis txog. Ho koj yuav kom uas peb cov me pab ces koj yuav nce mus tau txog qib ib yooj yim, tab sis yog koj tsis siv zog ntxiv thiab ces koj kuj tsis tau noj ntau thiab na. Koj tsis muaj cov qhua no los pab lossis koj tsis yaum qhua los ntxiv, koj tos kom cov me pov los es koj tsuas yog mus nrhiav kom tau plaub tug rau koj xwb es koj tau nce qib xwb ces koj qhov nyiaj nce qib ntawd koj noj ib ob hnub xwb, tus nram hav txeeb kiag na, tus nram hav txeeb kiag lawm. Tab sis yuav hais rau kom nej nkag siab ntxiv, tus nram hav txeeb ntawd nws yog txeeb ces uas xib hwb pab no xwb na. Cov uas koj coj los lossis cov uas koj ua rau lwm pab, lwm caj ceg na, lwm ces no lawv txeeb tsis tau na. Lawv txeeb txij li cov no los xwb na, ces uas xib hwb pab no xwb na. Cov sab nraud lawv tsis muaj feem xyuam tuaj txeeb koj, nws yog koj teej koj tug tas na yom, yog koj teej koj tug tas ces koj yeej laib ntau na yom. Qhov no yog qhov uas zoo thib ib na, qhov zoo thib ib, kuv yuav piav qhov zoo thib ob thiab na yom. Qhov zoo thib ob ces kuv sau dua na, qhov zoo thib ob na, nyob li txoj kab no, ces koj yog tus saum kawg no na, koj tus saum kawg no. Ces yog thaum tus nram hav no nws nce GM na yom, thaum koj twb nce GM os na, koj twb nce qib ib os, koj nce qib ib lawm ces thaum tus nram hav no nws nce kiag qib ib thiab no, ces yog nws yuav txhawb rau koj mus rau qib ob na. Nws nce tuaj ces nws txeeb koj qhov nyiaj lawm tab sis koj xob chim, vim yog nws nce tuaj koj thiaj nce tau mus saud no, nws tshoom tuaj koj thiaj mus tau no yom. Tab sis koj yuav mus tau qib ob, ces koj yuav tsum ua ib ceg tim no ntxiv thiab na, ib ceg tim no ntxiv thiab. Ces no ces koj ua ib kab sab los tau yom, ua no los tau. Ho koj yuav xav ua, koj xav ua ua ib ncig no rau koj lub hnab nyiaj me tim no tau. Lub hnab nyiaj ntawm no, koj yuav tsum siv zog kom ib lub hnab nyiaj no ntxiv na, lub no yuav tsum yog koj lub thiaj zoo na yom. Yog koj tsis muaj nyiaj kiag hlo ces lub no yuav yog qhua lub los, yuav yog cov qhua dai koj os, ces lub no yuav tau ntau no yom. Ces koj yuav tsum siv zog ua lub no ntxiv na. Koj ib lub loj saum no lawm koj yuav tsum siv zog ua ib lub me no ntxiv, ces koj mam muab cov qhua dai ib ncig rau koj lub me no los tau no yom, dai ib ncig rau koj lub me no los tau. Ho koj yuav dai ib kab sab los pub nram ub no los tau, yaub ntawm koj no, yaub ntawm koj siab xav no yom. Ces thaum koj lub hnab nyiaj ntawm no lossis yog tus qhua lub hnab nyiaj ntawm no, lub hnab nyiaj nyob rau sab xis no na, thaum twg lub no nce kiag GM qib ib thiab, qib ib thiab, lub nce qib ib ces thaum ntawd koj muaj ob tug GM nyob rau ob sab no yom. Nyob rau ob sab os, nyob rau ob sab koj thiaj nce tau no, ib tug sab laug ib tug sab xis koj thiaj nce tau os. Yog ob tug peb tug GM nyob rau sab laug lossis nyob rau sab xis no xwb ces koj nce tsis tau no yom. Thaum koj muaj ob tug GM lawm, yuav ntxiv rau qhov uas koj cov nyiaj qhua nto 150 txhiab dollar thiab, 150 txhiab dollar. Ces thaum no koj tau nce qib ob na, koj tau nce qib ob. Koj yog tus saum no na, koj yog tus no. Thaum koj muaj ob tug qib ib nyob rau hauv qab lawm, ob tug qib ib hauv qab lawm thiab tag nrho koj cov nyiaj qhua nyob rau ob ceg no, nyob rau txhua txhua ceg, nyob rau tag nrho koj li na, nyob rau tag nrho koj hauv koj cov qhua hauv qab no, ces no ces no ces no txhua txhua ceg li tag nrho cov qhua no, nws nto 150 txhiab dollar lawm. Ces koj nce nto qib ob kiag no, thaum no koj nplua nuj kiag na. Qib ob no mas nplua nuj na. Qib ib ces tej zaum nej kuj txaus siv xwb yom. Qib ib ces ib hnub 100 dollar, ib hnub 2 rau peb yom, ib hlis 3000 dollar, ib hlis 70 triệu, nyob rau qib ib ces tej zaum nej txaus siv xwb tsis tau nplua nuj na. Tab sis qib ob no nplua nuj na. Nyob rau qib ob no, ib hnub no, ib hnub, qib ob no na, qib ob yog VIP no, VIP no, qib ob no ib hnub koj yuav tau 450 dollar na. 450 dollar na. Nyiaj Nyab Laj nws yog 11 triệu na. 11 triệu na. Ib hnub 450 dollar los sis yog ib hnub 11 triệu no yog ib hlis koj yuav tau npaum twg na? Ib hlis koj tau ntau heev na. Ib hlis koj yuav tau 13,000 ntau na. 13,000 ntau dollar na yom, kuv xam qhov loj xwb na. 13,000 ntau dollar na. Nyiaj Nyab Laj ces yuav yog 300 ntau triệu na. Tab sis kuv ua peb qhov loj kuv 300 triệu xwb na. Ib hlis 300 triệu na. Ces nplua nuj kiag os. Koj xav yuav seb ô tô los ib hlis xwb koj yuav tau na. Yog seb ô tô 300 400 yeej muaj na. Ho koj xav ib hnub noj ib tug nyuj ib tug twm los tau na. Ib hnub 450 dollar los sis yog ib hnub 11 triệu no koj noj ib tug nyuj tau na. Tab sis zaum no nyuj tsis muaj nqis na. Cov heev nyuj tej ces kaum ntau triệu xwb, cov me nyuam heev nyuj ces 11 12 triệu yeej muaj na yom, ib hnub koj noj ib tug nyuj tau os. Thaum no ces koj txawm tsis vam kom koj nce qib saud los koj nyob rau qib no xwb koj yeej nplua nuj no yom. Qhov no yog qhov zoo. Ces nej nyob rau txoj link loj nws yuav zoo li no, nws yuav muaj cov hauv no tuaj txhawb nej, cov ces no txhawb koj, ces koj tsuas yog siv zog ua koj ces xwb, koj tsuas yog tập trung ua koj ces xwb. Ces tim no ces muaj xib hwb pab lawm na, muaj cov meb saud pab lawm thiab muaj cov me nyuam hauv qab pab koj thiab, koj tsuas yog siv zog ua koj ces xwb na, ua koj ces xwb. Ho yog koj tsis nyob rau txoj link loj no ces, ces no los yuav tsum yog koj siv zog thiab mus txog, ces no los yuav tsum yog koj siv zog thiab mus txog na yom. Yog koj tib leeg xwb koj tsis muaj peev xwm ces tej zaum koj yuav mus tsis tau txog, koj yuav mus tsis tau txog qib ib na, los sis yog koj yuav mus ntev heev na yom, ntshe yuav peb plaub xyoos tom qab koj mam mus txog. Ces ho tes thaum ntawd lag luam nws puas yuav zoo ua thiab yom, lag luam nws tsuas yog zoo thawj zaug qoob zoo thawj cim thiab na yom. Ces zaum no tseem tab tom zoo ces yuav siv zog kom tiag, siv zog kom tiag. Ho thaum twg nws tsis zoo ces peb mam khiav mus ua dua lwm lub xwb yom. Ces koj ua ntev ntev koj mam mus txog lub hom phiaj, mam mus txog qhov ntawd ces tej zaum lag luam nws twb ho coob coob neeg ces tej zaum nws twb ho them tsawg tsawg rau peb lawm na. Los sis tej zaum qib ib no nws twb mus muab ua siab rau saud koj twb ho mus ncav tsis cuag thiab yom. Yog qhov no yog qhov uas kuv piav qhov zoo thiab qhov tsis zoo ntawm uas nyob rau txoj link loj no na. Piav li no ces tej zaum nej ib txhia nej yuav txhawj, nej yuav ntshai tias ub kuv tsis muaj peev xwm nrhiav qhua es kuv txawm nce txog qib ib los ntshe kuv yuav nrhiav tsis laib qhua los no yom. Ces kuv muab tham li no kom nej nkag siab, tham li no kom nej nkag siab. Koj yog tus no na, ces no ces yog xib hwb, ces xib hwb pab koj, ces no, pab koj, pab koj no. Ces no ces koj qhov uas koj yuav siv zog ua kom tiag ces siv zog kom koj tau plaub tug qhua na yom, plaub tug qhua na. Qhov no yog qhov koj yuav siv zog ua kom koj tau tiag. Yog koj tsis muaj qhua ces koj yuav tsum rho koj nyiaj hnab tsho los ua plaub tug qhua no koj thiaj nce tau qib ib yom. Thaum koj nce tau qib ib lawm, koj tsis muaj peev xwm nrhiav qhua, ces koj plaub tug qhua no tej zaum, plaub tug qhua no yog koj mus nrhiav lawv los, yog koj mus nrhiav lawv los ces lawv yuav yaum qhua los ntxiv koj thiab yom, lawv yuav los pab koj thiab. Ho yog koj tsis muaj peev xwm, plaub tug no nws puav leej yog koj rho nyiaj hnab tsho mus ua xwb yom, ces koj yuav tsum siv zog nrhiav kom tau ib tug na. Siv zog nrhiav kom tau ib tug los ntxiv no na, ib tug no, ib tug no ntxiv na. Ces tus no yog tus qhua uas koj coj los na yom. Ces koj tsis muaj peev xwm kiag los koj nrhiav tau tus no xwb. Ces tus no nws los ua lawm ib ntus nws pom tau tias lub no lag luam no khiav zoo tiag, nws tau nyiaj tiag. Ces tus no nws yuav mus nrhiav ib tug los thiab. Piv txwv li nws coj kiag nws poj niam los kuj yog tus qhua na yom. Nws coj kiag nws ib tug me nyuam los sis nws coj kiag nws tus kwv tus tub tij los kuj yog na yom. Ces tom qab no tus no nws kuj ho nrhiav, nws ho pom tau hais tias lub lag luam no zoo tau nyiaj tiag thiab, nws kuj mus coj kiag nws ib tug qhua los thiab, nws ib tug txheeb tus ze los thiab. Ces tus no nws ua ib ntus nws pom tau zoo nws kuj mus coj nws ib tug los thiab na. Ib leeg ib tug xwb na yom, tsis txhawj na yom. Ib leeg ib tug nws yooj yim xwb na. Koj coj kiag koj tus kwv tus tij tus muam los sis koj cov sab nraud tseem nyuaj ces koj coj kiag koj poj niam los sis koj coj kiag koj tus txiv los ua ib lub hnab nyiaj rau xwb na. Ces ib leeg ib tug qhua ib leeg tus qhua na, tsis ntev xwb ces koj ces no nws kuj loj hlob no tuaj thiab na. Ces xob txhawj, nej txawm tsis muaj peev xwm kiag los siv zog kom tau ib tug qhua na. Nej cov tsis muaj peev xwm kiag los ces nej yuav tsum rho nyiaj hnab tsho los ua plaub lub hnab nyiaj saum no na, plaub lub hnab nyiaj saum no kom nej nce tau qib ib. Tom qab ntawd nej siv zog kom tau ib tug ntxiv na, tau ib tug ntxiv. Tus no yuav tsum yog tus sab nraud lawm, nej cov kwv tij sab nraud los sis cov qhua sab nraud lawm, ces nws thiaj li mus yaum tau qhua los na yom. Nws yuav yaum tau ib tug los tus no yaum tau ib tug, ces ib leeg ib tug ib leeg ib tug xwb ces yuav loj hlob loj hlob loj hlob ntawm no na. ces nej tau nyiaj ntau li os. Ces thaum nej nce qib ib ces xib hwb ces no ces nej tau noj me me xwb na, tau noj me me xwb. Tab sis cov nyob rau saum tej no uas dai rau nej los sis nej ces rau sab tim no ces nej yeej tseem tau noj li qub li no, nej tseem tau noj li qub li os. Nej yeej tau 20% ntawm txhua leej txhua tus no yom, 20% ntawm txhua leej txhua tus. Dhau ntawd mus cov uas txuas kiag ntawm nej no nej tseem tau 15% no yom, cov txuas kiag nej nej 15% na. Ho cov txheej ob, txheej ob nyob li tus nram no na yom, tus nram no txheej ob, ces nej tseem laib 10% no thiab na, 10%. Ho cov deb deb puag nram no txawm leej 1100 los nej yeej tseem laib noj 20% no yom. Qhov no kom nej tso siab hais tias nej tsis muaj peev xwm puas mus tau txog nej lub hom phiaj, nej puas laib nyiaj ntau no yom. Nej tsis muaj peev xwm kiag los siv zog kom nej tau ib tug qhua na, ib tug qhua ces nws kuj yooj yim xwb na. Nej ua ntev mus ces tej zaum nej tau nyiaj ces nej cov kwv tij los sis Hmoob ntawm nej tog vaj tog tsev na, yeej yuav los ua xwb na yom. Nej tau nyiaj lawm nej mus yuav seb lawm, yuav nqaij noj lawm, yuav zaub yuav mov lawm ces lawv pom lawv yeej los xwb na, ib tug no yooj yim kawg na yom, yooj yim xwb. Yog nrhiav 10 tus 100 tus tej zaum yuav nyuaj zog rau nej cov nej tsis muaj peev xwm, tab sis ib tug no yooj yim xwb na yom. Ces siv zog kom tiag kom nej tau ib tug qhua xwb, ces nej yuav tau noj cov nyiaj uas qib ib no mus tau ntau li no yom. Ces thaum twg nej ces no lawv sib yaum sib yaum los muaj ib tug nce kiag qib ib lawm thiab, ib tug nce kiag qib ib lawm thiab. Ho nej ces tim no mas tsis txhawj li os, ces tim no mas xib hwb pab mas nws yuav nce tau qib ib yooj yim na, ces tim no mas nws yuav nce tau qib ib yooj yim na. Ces nej muaj ob tug qib ib os, ob tug qib ib no thiab. Thaum nej cov nyiaj nto 150 txhiab dollar lawm na yom, ces nej nce kiag qib ob xwb na, nej tau 450 dollar nyob rau ib hnub xwb na, los sis yog tau 11 triệu nyob rau ib hnub xwb na. No, kom nej pom tau lub hom phiaj thiab pom tau txoj kev mus. Nej muab los xav ces nws kuj nyuab nyuab, tab sis nej ua zoo muab saib nws kuj tsis nyuab thiab, nws tsis nyuab thiab. Yaub ntawm yus rau rau siab, muab siab rau ntua xwb yeej yuav mus txog na. Qwj txawm nyob puag nram qab ha los qwj muaj lub siab yuav nce txog saum hauv roob xwb ces yeej muaj ib hnub qwj mus txog li. Ib hnub swb ib dos xwb los yeej yog ne yom. 10 hnub swb 10 dos, ib hnub swb 100 dos ces yeej mus txog saum hauv roob xwb na. Ho nej muaj tes muaj taw zoo, nej dhia tsheej daj, nej mus ib ruam npaum li qwj mus 10 ruam, tab sis nej pw xwb tsis muaj hnub nej mus txog na yom. Nej tsis muaj lub hom phiaj, nej ntsia lub hauv roob siab xwb nej twb nkees, o siab li ntawd ces ho tes nkees tsis mus lauj, ces tsis muaj hnub nej mus txog na. Tab sis qwj txiav txim siab qwj yuav mus, ces qwj swb xwb los yeej muaj hnub yuav mus txog na yom. Es kom nej pom tau lub hom phiaj li no tias yog ib qho uas zoo heev. Peb txoj lees sib pab no yog ib txoj lees zoo heev, nej thiaj li mus txog nej lub hom phiaj na. Ho nej ho tsis xav nyob rau peb txoj lees sib pab no, nej ua nej tus kheej xwb, nej kuj tsis yaum qhua thiab, nej yuav tso peev kom ntau zog thiab nej thiaj li tau nyiaj sai. Ho nej tso me me xwb, tso 100 dollar xwb ces yuav tsum yog 6 hli mus rau 1 xyoos na. Nej tso 100 dollar xwb ces yuav tsum yog 6 hli mus txog 1 xyoos nej mam li tau nyiaj ntau. Ho nej xav kom tau nyiaj sai tam sim no ces nej tsum tso kom ntau zog na yom, tso kom ntau zog saum no. Tso li cas los yaub ntawm nej lub peev xwm na. Tsis yog ntxias kom nej los tso nyiaj, yaub ntawm nej muaj peev xwm npaum twg nej tso npaum ntawd xwb no. Tsis txhob mus txais ua nuj ua nqi los na, tsis txhob mus txais ngân hàng los tso ntau ntau ua ntsis muaj teeb meem ces nej yuav ntsib kev txom nyem. Hu ua lag luam no mas yeej muaj kev phom sij na. Nws tsis yog lag luam huab cua xwb na, txhua txhua yam lag luam yeej muaj kev phom sij. Nej ua yuav tsum muaj qhov uas tseg ib txoj kev thaub qab rau yus thiab na. Nej ua raws nej lub peev xwm xwb, nws txawm ho poob los nej thiaj tsis kob huam na. Nyob li nej muab nej vaj tse muag tas, muab nyuj twm muag tas rau nej ua no, nej xav tias lub hli tom qab nej yuav kiag, nej ua kiag ib lub tsev ob tshooj yog, tab sis tsis hmoov zoo, hmoov tsis zoo nws ho poob ne. Thaum ntawd nej nyob qhov twg, nej muaj mov qhov twg noj yog? Piv txwv li ntawd. Tsis yog hais tias, hais li no mas tsis yog txhais tau tias lub tuam txhab no yuav tuag, tsis yog txhais tsis tau tias tuam txhab cuav no na. Kuv hais tias txhua txhua yam lag luam puav leej muaj kev phom sij. Nyob li nej mus ua liaj ua teb, yog nej mus ua nplej ua pob kws, xyoo no tshav ntuj dhau lawm, pob kws thiab nplej tuag tas lawm, nws kuj yog kev phom sij yog. Nej mus yuav khoom no ntau los muag, thaum nej yuav mas coob neeg yuav kawg nkaus, tab sis nej mus yuav los ib ntus tib neeg tsis yuav lawm, nej cov khoom ntawd poob peev tas lawm kuj yog kev phom sij yog. Nej yuav ib yog pab nyuj ib yog pab twm los muag, tab sis nws ho mob awm tuag tas lawm los sis yog nws poob nqi lawm, nws kuj yog kev phom sij thiab na. Txhua txhua yam kev lag luam puav leej muaj kev phom sij tag nrho, es kom nej ua los muaj qhov ceev faj thiab. Yeej qhia dawb paug rau nej tias kev lag luam no nws muaj kev phom sij, tab sis lag luam huab cua no nws yuav muaj kev phom sij loj dua na. Tsis yog ntxias kom nej los ua, tsis yog ntxias kom nej poob nyiaj. Nej yeej poob ntau ntau lub lawm, nej tsaug dag ntau ntau lawm. Ces hais qhia nej paub kom nej nkag siab tias lag luam huab cua nws muaj kev phom sij loj dua na. Txhua txhua yam kev lag luam nws yeej muaj kev phom sij, tab sis nej ua lag luam huab cua no, nws yuav phom sij loj dua nej mus ua liaj ua teb no, nws yuav phom sij loj dua nej mus yug nyuj yug twm na. phom sij loj dua nej mus ua zog na yom. Ces nej ua nej yuav tsum txiav txim siab hais tias tau los ib qho, tsis tau los ib qho no xwb na. Ces nws yeej muaj ntau kev phom sij yom. Kev phom sij no tsis yog txhais tau tias tuam txhab yuav tuag na yom. Nyob li koj los ua, koj nias yuam kev, koj xa yuam kev koj poob nyiaj ne, qhov no kuj yog ib qho kev phom sij yom. Muaj ntau tus poob nyiaj na, poob nyiaj uas nej xa yuam kev na. Lag luam huab cua no nws poob yooj yim na, koj nias yuam kev, koj xa yuam kev, koj tso yuam kev lub qhov xwb nws twb poob lawm. Lossis koj tsis ua zoo saib, koj ua rau lwm tus paub koj tus kab ces, paub koj tus mật khẩu, lawv nkag mus nyiag koj cov nyiaj, ntawm no kuj yog ib qho kev phom sij. Tsis yog tsis muaj na, muaj ntau tus poob nyiaj os, muaj ntau tus raug tub sab nyiag hnab nyiaj na, poob ntau kaum ntau triệu, 20, 30 triệu, ntau puab triệu los muaj li no yom. Nws yog kev phom sij no no thiab yom. Lossis yog piv txwv li muaj ib hnub twg tuam txhab no nws ho txoj kev lag luam mus tsis zoo lawm, nws ho them tsis tau koj no, kuj yog ib qho kev phom sij uas nws phá sản, peb tias nws phá sản, nws them tsis tau koj nws phá sản lawm. Lossis muaj tsov muaj rog es lag luam no nws kuj khiav tsis zoo lawm thiab, kuj yog ib qho kev phom sij no yom. Kev phom sij ces muaj ntau tsav ntau yam, tsis yog txhais tau tias kev phom sij ces tuam txhab yuav tuag, tuam txhab yuav dag koj no, tsis yog li ntawd, nws muaj ntau yam kev phom sij yom. Ces zaj no kuj piav ntev tsawv lawm thiab, piav li no xwb seb nej puas nkag siab. Leej twg ho tsis tau nkag siab thiab ces nej sau ntawv lossis hu rau nej tus me, nej tus me lawm mam li piav ntxiv, txuas ntxiv rau nej sawv daws kom nej nkag siab na yom. Kuv tus Facebook hu Nkauj Lauj no, nws muaj 5200 tus neeg raws thiab yog na. Muaj ib co Facebook lawv yog Nkauj Lauj cuav xwb, lawv muab kuv cov duab mus ua cuav xwb ces nws tsis muaj qhov 5200 tus neeg raws no na. Lawv muaj peb plaub puas lossis muaj kaum ntau tus raws xwb ces yog cov Nkauj Lauj cuav xwb, ua zoo tsam nej raug dag nyiaj na yom. Ces nej muaj qhov twg tsis nkag siab nej xav los nrog peb ua lub lag luam no los kuj hu rau kuv lossis sau ntawv rau kuv. Nej sau ntawv lossis xa lus rau kuv xwb yom. Kuv tus Facebook no ces nej hu tsis laib na, coob coob neeg hu ces nej hu tsis laib. Lossis nej xav hu tham pem kom meej ces nej hu rau kuv cov tub txib, kuv twb tso lawv cov xov tooj rau no na. Kuv twb tso cov xov tooj cov tub txib rau no na. Ces kuv qhib nej saib na, cov tub txib xov tooj rau no. Cov tub txib cov Facebook kuv kuj tso tib ntxiag rau saum no thiab no, tib ntxiag rau saum no tib ntxiag thiab. Ces nej hu rau lawv, kết bạn ua phooj ywg rau lawv lossis hu xov tooj rau lawv los tau tib ntxiag na. Ces los peb mam ua mam sib pab sib rub tes mov na. Muab lus ua tsaug ntau, peb sawv daws mam sib ntsib dua.